Gibnocalcium. Tuna hera abei cactus. Haiya putepe, oí petein shawa heraba Gibnocalcium. Gibnocalcium hae petein shawa tuna heraba abei cactus. Koi shawa tuna heraba Gibnocalcium heñoi haeño Sudamérica pe Argentina, Brasil, Bolivia, Paraguay, Uruguaype. Paraguaype, oí patein shawa Gibnocalcium. Región occidentalpe, oí poapy Gibnocalcium. Región orientalpe, oín bojapy shawa Gibnocalcium. Gibnocalcium rera, ou Grecia ñeewi heiseba karaiñeeme cáliz desnudo. Oñembojera upéicha dahagüéigui teranaiñoatínigui hokyjave. Tunakuéra py'ỹiete hokyjave hague térãiñoatĩ. Gibnocalcium ijyvoty jave ndahaguéi teranaiñoatĩri. Ayvu marane'ỹ. Opavavenunga Gibnocalcium Paraguaypegua ijyvoty ikatu isa'y morotĩ terapytangy hasapy'ánte ikatu pytã mbytépe. Ijyvotyguýpe okakuaa hi'ýva ha upéagui osẽ ha'ỹingue ikatúva oñeñotỹ oñemoñahag̃ua ta'yra'ikuéra. Ko'ápe jahecha Gibnocalcium oguerekóva peteĩ ary. Ayvu marane'ỹ. Oĩ peteĩ chagua Gibnocalcium Paraguaypegua hérava Friedrichii oñemoheñoiñepyrũva'ekue Japónpe ndoguerekóiva clorofila ha upévagui ikatúva isa'y pytã, pytangy, sa'yju, térã sa'yjupytã. Ayvu marane'ỹ. Jahapy térã ñambyai roñu ha ka'aguy, ko'ãichagua Ñandejára japopyre, okaipa ha opa. Tuna hérava Gibnocalcium heñoirei ñu ha ka'aguy Paraguaype.
Ko'ãi chagua túna naheñóiva tetãambue ñu rupi. Upévagui ñañangarekova'erã hekoha rehe. Ñañangarekóke tunakuéra rehe.